Tabi peninga selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita. Merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi ditu kitai semina dua iti cherita ke bisi. Nyadi pagi tadi siti dikenataika aku. Nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita cherita senabung ba tusun ke 16. Nyadi enda berasai cherita senabung tu dep pelaba ke enda tentu panjai tu. Nyadi tusun ke 15 kemari kitai sama bela ninga cherita senabung leka ka aku naka bala sida senabung ka ngetas ulit. Laban munyi ku aum sida dulu suba. Ulit ba rumah sida senabung nya semina diketas enti bisi bulih antu pala ambih nadai bisi menigi igi tauka menua igi pia ku laban tiga iku sida mati tiga igi sida serumah nya mati lebuh maya ke. Ngintu pala begawai besai ba rumah bunya ne. Mayuh sida orang rumah ruyan bisi mati, rumah bunyau bisi mati, rumah bunya ni buh sigi mayuh orang ke dia mati. Tang orang ke mati nya suba nadai ngelaban nya laban munsuh mabuk ti kitai ingat. Aaa nya kebuah nya bangat nyamai amat munsuh. Nyadi endang amat sekali tu sida udah bulih pala. Ulit lalu diketas. Maya ngetas ulit sida iya enda sigi bejanji bepadah ngagai rumah bunyau rumah bunya enggau rumah ruyan kenu ko. Nyadi endang baka ngelama tu adat sida ke ngetah ulit pejalai ke semua kira udah nya. Nyadi pengudah sida ngetas ulit laban. Dulu ga ditu senabung endang sigi udah bisi besemaya. Endang sigi amat ka ngiga munsuh iya ke ngalahka rumah sida bunya lebuh maya ke gawai hari nya. Ukai enda pedih mati. Tang kati ku enggau pengawa agi mekang empai maya bebalas. Nyadi kenu ku cherita. Orang Rumah Ruyan, Rumah Bunyau enggau Rumah Bunya setuju magang enggau aum ke dibai Senabung nyadi ngambi ke jampat agi cherita tu. Sida iya dat lalu nurun begiga ke munsuh iya ke ngalah ke Rumah Bunya lebuh maya ke sida iya ke. Ngintu gawai aun chabung arung meh bala rumah bunya meh nya. Utai ke ulih sida begulai enggau rumah lumpuh nya suba deh enggau sida senabung. Nyadi kenu ko cherita sida iya nurun endang baka ke ngelama tu nyadi pejalai sida ke nurun endang sigi napat ke menua munsuh meh nya. Laban temu deh kini ke tunga asal ke sepiak kin endang sigi munsuh tang sida tu ukai napat ke menua munsuh endur sida senabung ke ngiga pala kena ngetau ulit nya kiya munsuh sida iya kenu ko cherita. Nyadi sida tu endang sigi bejalai nuju menua iya ke endang sigi laban tu kala bemunsuh enggau sida. Au Ruyan enggau sida Bunyau suba endang sigi orang kala bemunsuh enggau orang nya. Kenu ko nyadi sida iya nuju menua nya. Amat nyadi nyu kepuas-puas sida iya bejalai ngambika pandak agi cherita tu dinga kitai sida iya datai ba menua munsuh. Ba rantau jalai nyamai pejalai sida iya mujur nadai penanggul laban kenu ku cherita maya sida ke nurun sida enda sigi ngedang mimpi burung ke manah nya kebuah nadai entu mayuh penanggul. Ba rantau jalai. Nyadi sida diatu nyau udah nimpai menua munsuh. Nyadi menua munsuh ke dipeda sida iya endang sigi tampak laban ditinjau sida iya ari endur sida ke ngetu maya nya. Nya sida iya meda nya meh munsuh. Utai ke ka ngelaban utai ka satup kitai pia deh ko. Nyadi orang ke bisi peneleba ke iya nemu menua nya endang sigi sida Bunyau sida Ruyan tu ke nungkong. Nyadi Senabong tu laban ke nadai enggau orang kiya suba. Empai enggau orang kiya ke bukai kala meh Senabong tu kitai bela nemu. Pengering enggau penegal Senabong endang selalu udah diuji tang mukai begulai enggau sida Ruyan sida Bunyau nya. Sida tu nemu nemu senabong nya kering, nemu senabong nya tegal tang nya meh laban ke sida iya empu pun bisi orang kering tegal nyadi taja pun sida iya arap ke senabong kenu ku cherita arap sida ke sida iya empu. Laban tuai rumah nya enda sigi orang ketegal kering. Nyadi kenu ku cherita udah sida nimpai rumah sida iya nadai betangguh lalu mansang nurun ari bukit nuju rumah orang nya. Nyadi nyau semak meh sida enggau rumah dia sida ninga orang ke ba rumah nya nyau munyi ke begau. Kenu ko enda nemu nama munyi nya tak nyarih nya. Alit ati sida tu laban nama kebuah orang nya tak munyi ke begau pia deh ko nya ditinjau sida iya. Nyadi sida ke ninga munyi nya ke begau tadi kenu ko cherita ukai malam nya siang hari orang dia tak begau. Nyadi sida nya begau. Iya ke mayung-mayung macham nya. Iya ke bisi bepangkung ketawak, pangkung ketawak enda nemu nama utai nya. Utai ke nyadi mui nya. Kenu ku cherita, laban pangkung tawak nya, sida tu nemu enda enti iya pangkung begau, pangkung nama nemu. Ari pangkung nya, sida tu nemu orang ke ba utai ke dituju sida nya menua munsuh. Endang sigi amat rumah munsuh tawak nya sigi pangkung begau. Kenu ku sida iya. Nya. Nyadi taja pa nya baka nya sida iya enda surut. Enda nyurut kediri ninga pangkung tawak nya tak pangkung begau. Nyadi sida iya majak bejalai lain pangkung begau nyau beterachat aja nemu kitai. Kenu ku cherita ninga utai tak balat amat munyi nya. Sida iya lalu majak kediri kin. Temansang meh sida iya ngagai utai ke munyi tadi tak siang hari dinga utai tak balat meh begau. Sida iya makin balat utai nya dinga makin ngerumban agi ga sida iya bejalai kiya. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya. Laban senabung iya endang sigi ngembuan penegal bejalai yakin iya nadai ngembuan penakut ati iya endang sigi amat ka bebalas ke utai ke udah nyadi ba sida lebih agi maya sida kena ngadang orang orang ke ngelaban sida iya. Kenu ku cherita nyadi maya nya senabung lalu belanda ninggal ke sida iya tinggal sida tu. Laban senabung kenu ko cherita. Nya. Nyadi sida iya tinggal bendar sida nitih ke senabung deh. Iya ke tegal agi begulai enggau senabung. Kira enda jauh meh tang iya ke enda entu berapa tegal. Nyau enda dinga agi nyawa senabung ngagai kin. Laban senabung tu enggai jugau ninga utai ke begau baka nya deh. Iya lalu nganjak kin. Enda takut. Enti iya kitai pelaba aku lah. Enda jauh nyema aku empu pama ninga orang dia begau. Iya sigi nemu nya pangkung tawak pangkung begau orang nya beterawah aja mayung enda ku ka mansang ke iya. Ukai nya bansa kitai ukai nya kaban kitai. Ti kaban kitai datai meh meda iya enti nya ulih tulung. Tang tu udah temu menua munsuh orang begau mansang meh senabung nya peda kita ulah. Aki kitai senabung tu suba. Nya kenu kenu ko cherita. Datai senabung ba endur orang ke begau tadi. Dia meh meda tak siang hari orang perlu. Bebunuh orang dia deh. Nya. Nyadi bala iya ke ngerari kediri dipeda iya ngelari kediri tang maya nya maya senabong ke datai dia bala ne mit orang indu orang tuai udah nadai agi udah nadai nadai dipeda iya. Orang ke regas regas nya meh bisi meh nya ngelari kediri kenu ko nya mayuh sida nya ngelari kediri. Iya kena lari sida nya bepantap meh dia. Senabong alit ne ati. Sapa orang ke dulu ari sida iya ngalah ke rumah nya. Pia deh ko nya. Alit ati senabong tu laban enda nemu sapa orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita datai sida dia orang tu benung bepantap ngesa amat. Nyadi senabong. Nadai nemu milih ni kelaban laban nya bela bepantap. Laban enggai saru enti dek enda ngelaban orang dik dipantap orang empa peneka orang iya enggau orang bebunuh kenu ko. Mansang kia orang benung bebunuh iya mansang kia nya. Nyadi nama deh sida iya kenu ko cherita lalu betabo enda nemu ni bagi ke tau dipantap enggau enda tau dipantap nya. Bela belaban nya dia. Laban bela enda kelala orang ngempu menua nya empu, bisi orang bukai ngalah sida nya kia bepantap tambah enggau sida senabung bela kia tuju. Kenu ko cherita. Nyadi orang dia nyau mayuh laban kebuah mayuh ke engka sida ke bisi bedundung ba menua nya datai magang ninga pangkung tawak orang ba menua nya tadi. Kenu ko. Nyadi sida iya nyu betabu mayuh amat. Pia mega bala sida senabung enggau orang bepantap dia pan nyau mayuh enda nemu ni bagi ke tau enggau enda tau. Sigi laban magang-magang. Orang nyin bekenya sida iya bekenya. Nya pedih amat bepantap bekenya. Nya. Laban kebuah iya pedih. Enti agi kaban dik iya ke begulai enggau dik ari pun nya deh temu deh magang deh kelala deh magang tang tu bisi orang menua bukai kia enda kelala orang enda ngelala sida iya sida iya enda ngelala orang laban nya nadai enggau jako jako nya pandap tang bela ngering diri magang magang nadai nadai nama tu nadai mayuh mayuh nyadi kenu ko cherita maya nya sida enda nemu ni bagi tau laban enda tau bepantap aja nya. Nyu betabu sida ba rumah nya. Charut neh tu charut besai amat tu. Laban bebunuh enda temu utai utai ke patut. Nyo nama deh nyu lama agi siang hari nya tadi deh bendar agi sida pantap mayuh agi orang datai nganak kiya deh enda nemu ni bagi ke diselinting. Lama agi mayuh agi lama agi mayuh agi. Kati ku enda mayuh. Ke engka orang ke nulung dia nya meh manah ga sida tu suba. Datai kia magang-magang besaup ninga pangkung tawak pangkung begau depangkung munsuh ba rumah nya tadi. Nyadi ke engka bala sida ke dia nyu bana anak ah nya kebuah nya enggai mambih kenu ko. Iya meh nyu kepuas sida tu tadi laban ke bendar amat bepantap kenu ko cherita iya ke betelengkai aja iya ke mati. Sebelah jalai, sebelah tengah laman nya tan naka pemayuh kenu ko. Nyadi nyau ka lemai mari, nyau ka malam utai nadai entu dep peda agi kenu ko. Nya baru sida iya baka ke bisi ngetu mimit bepantap. Laban kebuah baka nya nangi amat enggai ke tekena ke bala diri empu. Nyadi maya nya. Sida tu, kenu ku cherita, ngambi ke munsuh angka bisi belalai ba rumah iya ke agi tinggal laban sida tu nyunda ba rumah deh pantap. Rumah nya lalu tunu sida iya. Ya. Nyadi udah rumah nya angus, sida iya bela ngetu meh nya. Enda nemu ni bagi orang ke pantap. Ngetu nyadi pia mega. Iya ke kaban diri empu ke sama ari menua diri kelala meh tang iya ke ari bukai deh nadai nya dikelala tak bela ngetu bela ngelila ke api makai rumah nya kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh semalam malam nya ngetu sida pantap nakal enti nitih ke iya ngetu pantap baka nya deh udah nadai utai laban ukai nadai nya laban ketegal bela ngetu enggai ke tekena ke sapa sapa. Laban enda entu dipeda deh. Nyadi kenu ko cherita sida iya malam hari bela ngetu. Enda makai nya. Tan deh udah pantap sehari hari enta deh malam enda ga makai. Nya meh orang kelia laban ati sida sigi keran ka pantap angka nadai berasai kenu ko cherita. Nya nyadi maya sida ke ngetu senabong tu tak enda nyamai ati laban iya nemu munsuh agi bisi din tadi deh kenu ko api iya ke makai rumah nya. Kira lama agi tua bejako. Enda lama makai rumah. Nyadi nyu nadai angat agi banding utai dia. Kenu ku cherita. Senabung pan lalu manjung ba tengah laman sida nya tadi. Nya. Bisi munsuh nya kin kitu bela bela ngelalai kediri enta deh. Laban enda nemu ni bagi utai ke laban. Nyadi kenu ku cherita tak ninga bisi orang manjung. Ba tengah laman nya, munsuh menya nya mete kelaban pia deh ko bala. Ari sepiak-sepiak bala sida senabung enda melaban ngelala nya ke nyawa senabung. Bala sida senabung pemai nyu datai kenu ko. Nyadi mala bala senabung ke datai dia rumah nya sigi nyu iya ke dudi amat datai sigi udah angus rumah nya. Nyadi iya ke dulu iya ke ulih nitih senabung agi bisi enggau bepantap betabu siang hari tadi. Ya. Nya ku sida tu. Nyadi malam nya laban senabung ke nyu manjung dia nya baru orang lalu datai ke tengah kia magang ngelaban deh kenu ko. Nadai nemu sapa enta telaban aja. Ya. Nyadi empa pemayuh orang ke belaban enggau senabung dia amat tak. Nyau betelengkai sida iya laban Senabung. Kenu ko cherita, nyadi pia mega bala Senabung tadi laban ngelala bala diri empu alu bela banda anak ari tisi sepiak tu magang tang orang ke datai orang ke ngelaban kitai ukai nya baum ari sepiak nya magang pechah meh orang ka ngulih kitai. Nyadi sida nyau betabu baru pantap enda nemu. Nyadi kenu ko cherita bekenya mega. Bala orang ke ngesah rumah orang ke dia ti laban munsuh, orang ke ngesah rumah kiya tadi mansang kiya magang laban sida ngira bala sida iya ke bepantap dia. Iya dikira bela enda nemu deh malam nya. Sida ngesah nyau betabu bekenya baru tu tiga kati kitai nyebut ne tiga tisi tu tiga. Tiga nama tu kitai nyebut nya tiga raban tu bepantap deh nya. Nyadi ngumbai pangan diri munsuh magang-magang meh nya. Bepantap sida iya semalam malam nya laban senabong tu tadi ngepun ke utai deh. Nyadi kenu ku cherita senabong tak enda nemu lemi tulang bepantap dia. Nyau lama kelama sida ke bepantap kenu ku cherita nyau munsuh nyau baka ke dipeda mimit semimit meh kenu ko maya nya. Nyadi iya ke enda tan deh sepi utai bangat tak liat bangat tak enda alah deh bisi nya nyurut kediri laban hari kemalam ngidup nyawa diri enda alah ga mati. Bepantap enggai ke salah kaban diri empu legi mantap kitai pia deh ko. Nyadi sida ke bepantap dia iya ke enda tan ngerari kediri. Nyadi iya ke tan kenu ku cherita belaban dia uhh empa peneka sida tu bepantap. Nyadi pia mega bala senabung pe nyau ngasai diri empu bisi lemi tulang meh bala sida kedua nyau ngasai ke utai enda alah. Pama utai ke ngerumban ngagai ari nyin tadi. Pama dek ngerumban ngagai kia nama ti kedempa dek. Nyu bepantap dia dek selemai-lemai semalam-malam empai makai tan dek enti dek ukai orang ke tulung antu dek sigi enda tan. Nyadi sida iya pan berengkah mega ngelalai kediri bala senabung tadi. Tang senabung endang semampai. Empechak empechak kin kitu iya deh bepenchak bepenchak kin kitu bepantap enggau orang dia. Senabung tu kenu ku cherita enda beterabai senabung tu suba bepantap enggau orang. Nya orang gaga amat ngelaban iya laban iya ke enda beterabai. Tang meh asai ke mantap peko getah mantap isi senabung tu. Nyadi maya nya bisi meh senabung tepeda ke orang ke kering amat enggau bepantap deh. Enggau sida bepantap dia. Enda beterabai baka iya nya ga. Kenu ko nyadi dikira senabung nya meh munsuh ke enggau enggau besatup ke penudi lagi. Pia deka ati senabung din. Nyadi kenu ko cherita orang bukai depeda endang sigi beterabai magang tang siku nya depeda enda beterabai. Nyadi. Utai ke nyelai nyadi dipeda senabung, kadang-kadang orang nya bisi bepantap enggau orang bukai ga raban bukai din. Tang iya ke temu senabung, orang nya tadi ukai bepantap enggau bala senabung dipeda iya laban iya nemu ni bagi bala iya. Nyadi pia mega orang nyin kadang pantap ngelaban iya nya, kadang pantap ngelaban sida senabung, nya kebuah enda temu baka nya neh. Ni bagi munsuh ke endar dia. Tang dek kira laban orang ketegal berani, nadai ngira utai bukai. Munsuh magang nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyau semalam-malam sampai dini hari kenu ko cherita dia meh. Bangkai kapa pia sebelah tengah laman nya. Nyadi tengah laman nya penyeluchek meh. Enti dek enda bejimat bepantap dia dek teterap laban darah. Laban nya udah kalu tepambul aja utai dia. Kitai bela nemu darah mensia enti iya udah kalu mayuh mati ukai baka darah siku dua kitai nemu. Nyadi kenu ku cherita sida iya ke agi enggau bepantap maya. Ari ke nyau tawas, nyau tekerebak tawas kenu ko cherita tak bisi apai tuai orang rangkal nya tak besai amat da peda iya. Besai ari rangkal senabung tang moh pengering enggau senabung kurang lebih seduai nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Munsuh bukai nya udah nadai tinggal nyadi senabung endang munyi ku jaku iya bepantap ari tengah malam nya. Tu meh munsuh iya ke delaban ke penudi amat. Aku ti bayak mati idup aku sigi ngelaban tu pia deka runding senabung laban kitai mansang kitu sigi ka ngalah ka bebalas kada enda tau. Iya ke mumpung bala kitai, bala kami lebuh maya ke begawai tu tadi. Pia deh ko laban iya meda ka siko nya aja iya ke agi bediri ba tengah dia. Nyadi pia mega senabung nyu betinung merening iya nya laban siko aja deh tadi iya udah nemu ke orang bukai senabung bisi ga nemu ke orang bukai tang maya seduai beperening mata. Laban seduai iya sama enda beterabai senabung sigi ngira orang tu tegal. Tu pia deh ko senabung tak babih seput meh tu. Pia deh ko senabung dia deh be kira bepantap enggau orang nya kira babih babih seput. Nyadi nangka ulih enti aku alah laban tu mati meh aku enggai meh aku ngelari kediri. Pia deh ku Senabong. Laban Senabong nemu bala iya tadi udah mayuh nyurut kediri ngerari kering bukit. Enti Senabong tak rari ke nya orang nya deh laban nya murah kering tenggal tegal tinggal siko nya agi bediri dia. Malu iya tu si orang nyin. Mati nyamai agi iya mati enda malu pia deh ko. Nyadi nyau kepuas seduai beperening. Dia meh seduai bela mansang ngagai pangan diri. Kenu ko cherita. Nyadi dua iko tu ke mansang enggau pangan diri tem pantap meh seduai. No. Bepantap laban ke bela lanchap. Iya ga bela enda beterabai seduai tu tadi ke bepantap dia. Nyadi seduai sama bela enda entu tekena pangan diri tang duko seduai Nyau semetik semetik aja kena pantap. Tang duku seduai sama ga bela kering. Nadai rimpak nadai bilut duku seduai iya nya kenu ko maya duku seduai nya ke belaba. Nyadi nyau lama kelama nyau tumbuh mata panas ah. Seduai tu pantap raya pengerapa nyari lemai marik deh semalam malam tu nyau tumbuh mata panas agi ga munsuh nya agi tegal agi kering da peda. Nyadi senabung lalu berunding hah. Baka ni meh aku ngalah ke orang tu. Pia deh ko. Senabung tadi amat kering, amat tegal, amat kebal musuh ke tinggal tu. Patut meh bala te enda berasai ba tanyu de pumpung-pumpung sida tu. Tu meh asai ngelaban orang ke tegal. Pia deh ko Senabung nya nama de siduai ke bepantap dia. Nyadi meda baka nya. Senabung lalu merening mua munsuh nya baru. Amat ga lebuh Senabung merening mua munsuh nya, munsuh ke enggau bepantap nya penyet tegenung baka iya ga nyau bela betinung seduai iya merening mua pangan diri. Kenu ku cherita nya laban nya meh pama utai bela kering deh, utai bela kebal, bela lanchat, bela ka betinung. Nyadi nyau lama kelama seduai betinung. Sepe duko tak nadai diguna kenu ko. Nadai diguna meh selalu kena tang mesiku nyin enda telih senabung baka nya ga. Nyadi bala bala iya nya tadi pun bisi meh belalai enda patut nadai belalai deh. Sebelah tisi nya nyadi bala senabung ti sigi temu senabung udah bisi ngelalai kediri meda utai tak bangat enda alah perut nyau begeriuk asai ke dikeramak mupuk pun orang ke enda tan ngerari kediri ngelalai kediri tang sida enda jauh nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya seduai nya ke nyebela betinung enggau pangan diri bela nyelit ke ilang. Ilang ke kena seduai nya bepantap kira nadai diguna enda tepakai pangan diri dia meh seduai kenu ko lalu bibat nadai siku orang berani ngampir kia seduai nya bibat nya bibat seduai betangkap beberap sebelah nya kenu ko cherita amat pamai pun kayu ke memit anak buah ke bisi tanam orang sebelah tengkelaman nya endur seduai tu bibat laban orang ke bela tegal kering deh amat tak jelepi jelepi mayuh ke patah. Enti kena pegai endur bepaut deh amat sigi techabut iya ke memit ke mesai lengan deh ke mesai betih kenu ku cherita. Empa penegal dua iko tu. Seduai nya bibat mua siku ari atas mua siku ari baruh bela enda nentu talah ke pangan diri. Nyau ke puas puas nyau kira nyau ka ngalih hari bendar seduai nya kenu ku peluh kapa pia pansut ari tungkul idung pansut ari kening tak naka iya. Nyu bela bepurus mua, bepurus mua laban peluh kalu balat. Seduai tu tubuh ukai tak semina lichau laban peluh aja. Laban maya ke betangkap berap begaring sebelah nya mih balut darah tubuh seduai iya. Nya bisi orang ke bala sida ke salah peda kumbai bisi bedarah laban pangan diri meh nya. Tang nya ukai darah munsuh ke mati iya ke tepamur sebelah tengah laman nya. Laban seduai ke bibat nyu begaring dia. Sirah sirat seduai iya sigi nadai temu nya laban darah sigi baka darah magang sirat seduai iya. Sama ukai ukai ngan siko aja seduai tubuh dua tu. Kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas puas seduai tu bibat ngasai ke utai bangat bela ngasai ke utai berat dia meh akih nya. Iya ke enggau bibat penudi nya lalu madah, Hapu! Enti beketu, mati meh enda mensia tu. Ngetu dulu tu enggau. Pia deh ko. Siko nya tadi deh bejaku enggau senabung. Nah, lapa deh. Kada ke udah berengkah. Terus ka aja meh sampai pangan diri enda tan, sampai pangan diri alah. Nyu mati siko nya baru ngetu pia deka senabung. Senabung tu kenu ko cherita mulut iya nyebut munyi nya ati dia endang sigi udah ka amat ngetu. Tang kebuah iya pekenya iya ngeremba siko nya kenu ko ngambi siko nya nyu bisi berasai takut kira ngerari kediri pia deka runding Senabung tu tadi tang mura nya enda lari. Enda leh tu. Ngetu dulu tu. Nganti nyu lantang agi seput nyamai tu belaban baru pia deka orang nya. Nyadi senabung ninga jaku iya nya tak sebaka enggau iya. Kenu ku cherita laun enda seduai beratika jaku pangan diri semadi nyu enda leh baru madahka utai munyi nya dia meh seduai iya enti ngetu ku deh unggal. Enti ba kenya ku dek ngetu ka aku tu nadai beleman pia dek ku senabung. Enti udah ku dek tau berengkah baru ga tua. Laban kitai mansang kitu sigi ngiga dengah sigi kami datai kitu endang sigi ka bebunuh ka bebalas ke kita udah dulu mungkal kami maya kami ke begawai niki tauka ngachau ngerumah ngeruga menua kami kin. Ari nya kami. Nyung ngiga kita kitu nyadi tu kati asai eh nya iya bela besatup buko enggau ruas nya enda debai deh ngetu aku pia deh ko senabung nyadi iya nya tadi lain ne ninga senabung nya madah sida iya bisi ngachau sida senabung lebuh maya ke begawai iya nya nyu alit na ati laban iya nadai ka nadai ga kala. Ngalah ke rumah orang lebuh maya ke begawai akih tu. Nyadi kenu ko cherita iya enda bemunyi laban maya ke ngetu empai ka nyaut nya. Nya nama deh agi berunding iya nya tadi deh orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita senabung berunding iya pan berunding laban enda tetemu sapa bagi orang nya. Kenu ko cherita iya ke enggau pantap. Seduai sama ngetu deh. Empai akih nya tadi empai nyaut jaku senabung iya ke senabung ngumbai iya ngalah ke rumah sida iya ke maya ke begawai. Kenu ko cherita. Jam kitai nya dulu nyaut kitai. Akai dai. Hah. Nyadi peninga au cherita senabung ba tusun ke 16 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 17 dinga kitai baru uhh pegila nyadi pegila kitai nemu sapa orang ke enggau senabung nya bepantap belaban dia tak bangat kebal amat lanchat sereta kering. Nyadi pegila kitai nemu. Nyadi kelemai tu aku meri selamat bejalaika pengawa. Arap kita mujur dalam semua utai ke digaga ukai semina ba kereja aja semua utai ke dikereja digaga kita semua utai ke dilanggul kita bulih pemujur magang nitih ke peneka Tuhan kitai lalu kena ngujung jaku aku arap kitai sama diberekat ulih Tuhan enggau pengerai enggau penatai pemisi ti enda putus nya aja ari aku terima kasih peninga.